بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Terakhir yang dibahas kemarin bahwa ketika seseorang muslim berada di ambang kematian atau berada dalam sakaratul maut, maka disunatkan orang tersebut untuk ditalkin zikir la ilaha illallah. Karena ada hadis yang menyebutkan bahwa orang yang akhir ucapannya itu waktu di dunia la ilaha illallah, maka dia akan masuk surga bighairi hisab. Selanjutnya, قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين. Bermula yang terafdal bahwa adalah yang mentalkinkan itu yang lain daripada warisnya dan seterunya dan yang dengki dengan dia jika ada hadir yang lain. Artinya nang disuruh dan nang afdal untuk mentalkin orang nang berada di ambang kematian itu, nang paling afdal mentalkin itu munnya ada jangan ahli waris. Jangan pula seterunya, seteru tu musuh. Musuh sengketa, musuh bebuyutan maginnya, jangan. Atau yang dengki dengan dia, jangan jua ngintu nang mantalakin. Amun ada nang lain. Jika ada hadir yang lain, nang lain pada waris, yang lain pada musuh, yang lain pada orang yang dengki lawan sidin, nang lain haja mantalkin. Amun ada nang lain. Menjaga perasaan si nang sakaratul maut tadi, kaluku pinang salah perasaan kaina. Waris mantalkin, luku jar setan tu nah, warismu mantalkin ikam, nyuruh mati tu ngintu. Nyamannya capat dapat warisan. Luku ngintu dibisiki saitan. Nah, lu kaina kada bagus jadinya, lu kada hakun maucap la ilaha illallah. Atau seteru musuh maginnya, jangan. Lu sidin sarik masih nih. Akhirnya lu sudah hakun miringi, kanapa tang musuh nang mantalkin. Nah, ngalih jua gini. Nah, jadi jika ada hadir yang lain selain waris, selain musuh, selain orang nang dengki, ngintu haja nang mantalkin. Dan jika tiada hadir yang lain, mun dede lagi pang, dede nah hadir tu. Nah hadir tu antara ngini pang waris, musuh, atau nang dengki haja. Ngintu nih, misalnya. Jadi, dan jika tiada hadir yang lain, maka yang mentalkinkan dia yang terlebih kasih sayang daripada warisnya. Artinya, siapa nang mantalkin mun ternyata dede nang lain, ahli waris haja. Anak ada, bini ada, sesiapakah? Jadi siapa nang mantalkin? Kira-kira siapa waris nang sayang wan sidin, nang disayangi sidin, ngintu nang disuruh. Anak misalnya, kada sama kan anak tu antara saikung wan saikung. Ada nang tasayang sidin, ada nang takurang. Nah, nang tasayang tu disuruh mantalkin. Jangan nang takurang tu. Karena bila nang tasayang tu mantalkin, lalu sidin harapan besar mairingi kaina. Karena manalkin ni anak nang disayangi sidin. Kalau memang kadada lagi nang lain, tadi kisahnya. Nah, itu tentang orang yang terafdal mentalkin siapa? Ya tadi, kalau ada selain waris, selain seteru musuh, selain yang dengki, ngintu nang mantalkin. Kalau nya dede jua ahli waris haja nang ada, cari ahli waris nang paling kasih sayang lawan sidin. Maka apabila sudah ditalkin, maka sunat direbahkan atas lambungnya yang kanan serta dihadapkan mukanya ka kiblat seperti kelakuan menghantar dia di dalam liang lahat. Munnya sanggup. Jadi orang nang sakaratul maut tu jaka inya kawa meninggalnya tu behiring nang kaya dalam kuburan. Kan dalam kuburan tu kan behiring laku hadap kiblat. Kalau memang kawa, kada sakit sidin, behiring gitu sampai menjelang kematian. Kalau kawa, mun sanggup. Nang kaya dalam kubur, tahu lo dalam kubur, behiring lo kok, behiring nang kada betilantang kada, behiring menghadap kiblat. Munnya kawa gitu. Dan jika sukar yang demikian itu, kada kawa behiring ke sebelah kanan sidin, maka atas lambungnya yang kiri, bebalik barang asal behiring. Hadap ke kiblat, awak ni berataan. Baik ke kanan atau ke kiri. Munnya kawa ke kanan, ke kanan, kaya dalam kuburan tu kan. Kapala ke hulu jar kita tu. Munnya kada kawa sakit, sabelah sini sakit. Ke kiri, kapala ke hilir. Cuma tetap hadap ke kiblat awak tadi. Mun inya kawa, nah, kada ngalih. Dan jika sukar pula, ngalih ja jua di kiri sidin. Behiring tu sakit sidin. Maka ditelantangkan akan dia. Betelantang barang. Nah, cuma kalau betelantang, kayapa posisinya? Dan dihadapkan mukanya dan kedua tapak kakinya ka kiblat. Nah, jadi kita kaya orang mati tu kan. Jadi kalau memang kada kawa behiring, betilantang. Cuma mun betilantang, kapala ka situ, betis ka kiblat. Jadi kapala kena andaki bantal supaya muha hadap kiblat, telapak betis sidin hadap kiblat. Kalau memang mun kada kawa behiring tadi. Nah, itu. Nah, jadi maksudnya kan mun kita belajar ngini, kalau kita nang maalami sakaratul maut dan kita kawa memposisikan diri babaring ka kanan, minta baringakan ka kanan haja. Kayapa jar? Ya bisa dikalangi kah di belakang lawan bantal. Muka dikalangi supaya kada rabah. Kalau memang sanggup, kada sakit tuh sebelah sisi kanan. Munnya kada kawa babaring ka kiri. Nah, memang kada kawa hanya betilantang. Tapi betilantang tuh pilihan nomor 3. Munnya memang satu dua kada kawa. Kalau betilantang tadi posisinya kepala dan telapak kaki menghadap kiblat. Jadi kepala dibantali supaya muha hadap kiblat, batis ya behunjur ke arah kiblat. Nah, jadi dan dihadapkan mukanya dan kedua tapak kakinya ke kiblat. Dan ditinggikan kepalanya sedikit dengan bantal dan barang sebagainya supaya berhadap mukanya ke kiblat. Nah, kan munnya kada tinggi kena hadap ke langit muha nih. Tinggi dua buting ka bantal. Nah, sekira-kira muha hadap ke kiblat. Diposisikan kaya itu pulang di antara tujuannya supaya kalu ai si nang garing bangat tadi sidin masih ai utak tu sadar. Cuma kada kawa komunikasi. Baucap da kawa, sidin bapandir da kawa, cuma utak tetap haja sadar. Lalu sidin misalnya tang mandangar ha urang adzan, urang bang, kan sidin kada bakomunikasi lagi, nah kawa sembahyang dalam keadaan babaring nang pas kaitu nang posisinya, tinggal takbir aja lagi, sembahyang pakai isyarat aja lagi, posisinya pas deh menghadap kiblat tadi. Nah itu, jadi maksudnya orang nang garing mun tahu nang ini, kawanya minta posisi nang sesuai nang kaya aturan ngini. Atau kita nang menggaduh nih, tahu belajar ngini, kawa kita memposisikan orang garing. Sidin kada tahu lo kok nang garing nih, kaya apa posisi nang bujur. Kita nang menggaduh tahu, nah posisikan sidin kaya itu. Nah itu tuh pentingnya kita tahu tuh. Kada sembarang hadap jua, apalagi orang nang pacang meninggal dunia nih. Kita ingin posisinya posisi nang terbaik ketika menghembuskan napas nang terakhir. Nah, kaya ini aturannya tadi tuh. Dan sunat dibacakan akan dia surah Yasin. Nah, dibacakan Yasin. Kada nyuruh mati pada membantu lewat surah Yasin ketika orang berada di sakaratul maut. Pertama, mudahan sidin sabar menghadapi sakaratul maut. Mudahan sidin sanggup menghadapi beratnya kematian. Mudahan sidin kawa tetap istiqamah dalam iman, kada tagoda oleh godaan syaitan, oleh iblis waktu meninggal dunia. Nah, itu tentunya bantuan kita. Kan bantuan dengan talqin tadi, kita talqin sidin la ilaha illallah. Kita bantu dengan baca surah Yasin pulang, ha, itu. Dan sunat dibacakan akan dia surah Yasin karena tersebut di dalam hadis yang sahih, Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jar Nabi kita, bacakan oleh kamu akan segala mereka yang hampir mati daripada kamu surah Yasin. Nah, jadi Nabi kita, "Iqra'u ala mautakum Yasin." Bacakan ke atas mautakum. Mautakum tu dua makna bisa. Mautakum maksudnya urang nang parak mati, bisa mautakum urang nang sudah mati. Nah, tu kita kaduanya pakai. Kita kan kaum tuha nih kaduanya, handak mati disuruh bacakan Yasin. Imbah mati pun juga kita bacakan Yasin. Jangankan urang mati, urang hidup gin bacakan Yasin. Pina asa garing awak, ayah mariap dingin, pina hantam makan, bacakan Yasin. Cuma ada kawan nang dibacakan Yasin ini bukah lo. Napa jar aku belum handak mati. Kada, supaya wagas tu lo kok. Kada nyuruh mati pang baca Yasin tuh. Cuma maksudnya bila inya ternyata memang kada sampai, belum umur, masih ada ajal, wagas sidin. Nah, itu harapan kita baca Yasin tadi. Kalau memang itu merupakan penghabisan umur sidin, lalu sidin dengan berkat surah Yasin yang kita baca, lalu mampu menghadapi segala rintangan di sakaratul maut tadi. Nah, itu jar Nabi kita. Dan tersebut pada setengah riwayat hadis yang lain, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada jua daripada orang yang sakit yang dibacakan surah Yasin, melainkan lepaslah ia daripada dahaga ketika mati. Nah, itu pulang fadilatnya nih. Lalu manggah tu kawa diatasi sidin, perasaan haja pang manggah tuh. Asa manggah bangat. Kan kisahnya tuh sampai diandai-andaikan tuh bangatnya manggah tuh. Andaikan banyu nang di laut tuh dikinumakan ka sidin, parasaan sidin asa kada ampih belum manggah. Nah, saking manggahnya tuh. Nah, dengan dibacakan surah Yasin, disebutkan fadilatnya akan menjadikan beliau bisa terhindar dari dahaga di saat meninggal. Dan pada ketika dimasukkan ke dalam kubur, lalu juga terhindar dahaga pada ketika dimasukkan ke dalam kubur. Nah, itu di antara fadilatnya. Bahkan di sebagian kitab juga kita disuruh bacakan surah Ar-Ra'd. Cuma urang kampung salah paham. Bila baca Ar-Ra'd ni sama nyuruh mati. Kada kaya itu pang. Maksudnya dengan dibacakan Ar-Ra'd, kalaupun sidin memang habis umur, lalu ruh tadi nyaman kaluarnya. Kada ngalih kaluarnya, kada sakit sidin menyandang kematian. Itu maksud surah Ar-Ra'd tadi. Bahkan ada beberapa suah mendengar, jar urang bila sampai kena ayat nang ambil pang Quran tuh. Baca surah Ar-Ra'd dulu, kena bila sampai ayat ngintu ulangi tiga kali. Tiup ka banyu, kena titikakan banyu di muntung sidin. Antara dua, bila ada umur wagas. Bila inya memang habis umur, kawa sidin melewati kematian dengan mudah. Jadi baca dari awal surah Ar-Ra'd, kena bila sampai ayat ngintu jar urang tadi nih, kayaknya masuk akal jua pang. Narima haja tuh. Surah Ar-Ra'd juz keberapa? Ada sudah. Sudah Ar-Ra'd. Hati lu. Ayatnya ayat 31 yang awalnya walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu au qutti'at bihil ardu au kullima bihil mauta bal lillahil amru jami'a. Nah, habisakan sampai ayat 31 tadi. Baca tiga kali jar sidin tadi nih. Nah, kena tiupakan ke banyu, kena titikakan, kinumakan ke sidin mun masih kawa nginum tuh. Nah, insya Allah dimudahkan. Nya ada pang kadang-kadang urang tuh lawas handak mati tuh. Pina bangat deh. Pina sigar, kena bangat pulang. Nah, jadi ada nang lawas tuh kan kasihan sidin. Bacakan ini tuh jar. Nah, ini untuk manusia, entahlah untuk kucing. Kucing pina sakarat nih bacakan gitu. Nah, entah. Itu di kitab lain, di depan di sini kan. Ini surah Yasin aja di sini. Dan sunat menitikkan air pada mulut orang yang hampir mati jika tiada ada tanda yang menunjukkan atas sangat dahaganya. Jadi orang nang garing bangat tu sunat dititiki banyu di muntungnya. Kalau kadada talihat tanda-tanda pada sidin ni sangat manggah, sunat. Amun terlihat pina kaya manggah, itu kada sunat, wajib. Nah, jadi manggaduh orang garing tu ingatakan ngini jua. Nah, jadi kalau memang kadada pang talihat tanda-tanda sidin ni manggah, cuma orangnya bangat, sunat dititiki banyu di muntung. Kalau terlihat tanda-tanda kehausan kaya gelisah sidin, kaya mina mangalak, kaya handak manginum tu, itu jua kada sunat lagi ngitu. Itu wajib. Jangan sampai kena syaitan nang dalam panglihat sidin membawakan banyu. Saurang mah kada menitiki. Kamamanggahan bangat bawakan syaitan banyu. Syaitan ni politik aja ini dah. Panglihat sidin banyu, jar syaitan, ayuha handak banyu. Maka manggah banar. Tapi hakun lah maasi wa aku hulu. Nah, itu nang alihnya kaina. Lalu bisa hilang iman kena. Karena ditipu oleh syaitan. Amun kita bantu dengan tititiki, lu sidin takurang manggah. Syaitan manawari, sidin apa hakun syaitan, aku ada mang banyu nang bagus, nang kada perlu diberi syarat oleh syaitan. Nah, jadi dan sunat menitikkan air pada mulut orang yang hampir mati jika tiada ada tanda yang menunjukkan atas sangat dahaganya. Dan jika ada tanda yang demikian itu, maka yaitu wajib. Nah, bukan sunat lagi. Karena dahaga pada ketika nazak terlalu keras. Sangat manggah banar ketika nazak. Nazak tu ya sakaratul maut tadi. Syahdan, apabila mati ia, ternyata diperiksa oleh orang nang bapangalaman atau oleh doktor kah bidan kah, juara di sidin hilang dah. Nah, mati dah ngini. Maka dipejamkan kedua matanya. Karena biasanya orang tu hanyar mati mata tabuncilak. Biasanya, kenapa tang? Nya mairingi roh tu pang kaluar. Canganginya roh kaluar sampai ke atas, ya tabincilak. Roh habis, roh kaluar sunyaan, mata masih tabincilak. Bukan, wah, ini orang jahat nih. Tabincilak sidin, kada jua tu udah kaitannya gitu orang jahat gitu kan. Nah, itu memang sunatullahnya, lumrahnya kaya itu. Nah, jadi mun memang tabincilak, mas pasti dah mati, segera pajamakan. Karena bila lambat majamakan, bisa dakau lagi. Karas di matanya, kadang-kadang orang mati itu bisa kaya itu. Ada orang mati tadi, imbah waktu hanyar mati kan masih lamah awak. Itu tadiam beberapa jam, itu bisa karas. Kaya iwak tuh. Iwak tuh kan bila hanyar mati masih lamah. Mun kalawasan, kajo, kajo aja karas. Nah, karas iwak tadi. Nah, kaya itu tuh kadang-kadang. Amun sudah takakaras tuh, handak dipijimakan, membulik. Pijimakan, membulik, karas deh. Nah, itu. Dan pengalaman Bapak suah maangkat orang mati ini kada sama. Maangkat maksudnya maangkat, bukan maangkat di keranda, kada, maangkat membuat ke dalam tabela. Ada dirasa karas, kaya kajong tadi pa awak sidin. Ada nang lamah, licok ada aja jua. Padahal lawas ai mati deh. Nah, kada sama manusia tuh. Nah. Jadi apabila mati ia, pasti dah mati, maka sunat dipejamkan kedua matanya dan diikat kedua rahangnya serta kepalanya dengan pengikat yang lebar, karena memeliharakan mulut daripada masuk binatang yang melata. Kayaknya ada tertinggal tuh. Kan alasannya dua sini. Jadi mulut tuh kadang-kadang terbuka. Tanganga lah, kada ya banganga nang tuh, kada maksudnya tanganga terbuka gitu. Nah, maka munnya hanyar mati itu masih nyaman dibujurakan. Jadi simpunakan muntung sidin tadi kantupakan, hanya talii lawan surban kah nang libar tuh. Jangan lawan nilon, jangan. Atau lawan rambut Jepang talalu je nang libar. Kan nya libar nah, nah taliakan ka sini. Ka kepala tadi tuh, takantup tuh muntung sidin. Kena mun sudah urang mandi pacul urang gitu. Mun sudahnya takantup dah, mbah dipacul, tetap aja takantup lagi, kada kita buka. Kada membulik lagi. Gitu. Suah lo kok nih orang mati kaya itu. Gitu. Napa jar tang bejerat ya muntung ya tadi supaya tertutup. Nah, alasannya tadi dua nih. Pertama karena memeliharakan mulutnya daripada masuk binatang yang melata. Karena mun banganga, lu ada binatang karangga kan, apa kan nang masuk ke dalam muntung sidin. Nah. Nang kedua pulang alasannya, ini tertinggal kayaknya nih. Karena memeliharakan pulang dari keji pada pandangan orang. Karena mun bangangaan tuh kan jelek terlihat. Pina seram jadinya tuh kok. An, memberi takutan kena. Nah, jadi mun bakantup tuh kan lu nyaman dilihat. Mana tadi? Dan dilembutkan segala perlipatannya. Nah, jadi pulang mun hanyar mati ini usahakan dilembutkan palipatan-palipatan si mayit. Kita jarang menggawi gini. Maksud dilembutkan tuh kan tangan, nah, digegemakan tangan sidin. Hanyar mati nih, supaya lembut. Tangan, nah, diintuakan tangan sidin. Bukan olahraga kada ini. Nah, dipapancaakan tangan sidin. Betis pulang, nah, diuumatakan itu. Dibuka, diumat, dibuka, diumat. Nah, itu orang mati, hanyar mati itu kayak itu disunatakan kita memperlakukannya. Kita kada lo kok, mbah topi lagi itu lo. Nah, ya nang karas nang kajong tadi. Awak nu batang kada dilembutakan ketika awal meninggal dunia. Wah, takutan banget. Nyaman maan orang mati apa orang hidup lo. Orang hidup bisa menyimbah lo kok. Orang mati nah ranai lagi, sakana kita ai lagi. Kita kada wan orang mati minang takutan nah. Padahal orang mati napa garang? Anak bukahan, padahal waktu hidup kuitan ungah, raragip wan kuitan, sudah kuitan mati, tang bukahan ha. Bagarang bisa managuk aku kuitan lo. Nah, jadi sunat pulang tadi sini tadi. Dan dilembutkan segala perlipatannya. Nih, pelipatan awak nih kan banyak nih. Coba kita baca sini. Maka digenggamkan jarinya kepada tapak tangannya. Itu satu dulu. Kan jari mungkin terbuka. Nah, digenggamakan itu. Diuumat itu nah. Genggamakan. Kaina hulu mangitu tuh, kaina hulu tuh, ini dilembutakan, kita kan langsung dikiamakan. Ini dilembutakan dulu nah, di anu kan hanyar mati itu lamah aja masih. Bila pinang karas dimiminyaki, diurut supaya lembut jadinya. Itu satu. Itu pulang dan diletak di apa tuh? Ini tadi. Maka digenggamkan jarinya kepada tapak tangannya, sudah. Dan apa bacanya tuh? Apa bacanya tuh? Dilitak. Ya, ada tuh artinya gini. Dan di bacaannya nang itu kan dilitak-litak tangannya ke bahunya. Nah, tangan maksudnya nah, anu kan ke bahu sini. Nah, tangannya tuh dianuakan yang tuh tiga empat kali supaya lembut, kada nang kujur kayak itu kayak nah. Nah, ini nang hanyar mati ini sudah karas sudah lagi diapai. Nah, dianuakan yang tuh. Mbah itu pulang dan dilitak-litak batisnya ke pahanya. Ini paha tuh kan nya bakujur tadi batis. Nah, dicagitakan kayak tangan tadi jua. Anuakan ke paha. Batis tadi nih. Kayak olahraga apa gitu jadinya. Nah, itu. Mbah itu pulang dan dilitak-litak pahanya ke perutnya. Hanyar paha anuakan ke parut pulang tunjul. Supaya kan sini ada pelipatan nih. Sini ada pelipatan di buah lintuhut. Ini di sini intang paha, atas paha ada pelipatan. Kayaknya asa ada di lo, ada lo orang gawi kayak itu lah. Ustadz Hainul ada lah biasa orang gawi kayak itu. Ada dia. Asa ini tahu mandi ya bang. Ya tadi kedapatan kada yang gawi, ya, takutan tadi gitu. Anak takutan, orang lain takutan lo. Nah, jadi kena hanyar di sini dilitak-litak pahanya ke perutnya. Kemudian maka hanyar selesai di semuaan tadi, maka dibujurkan kedua tangannya dan dihunjurkan kedua kakinya supaya mudah memandikan. Jadi sebenarnya itu adat aja itu. Kita andak ke mana nih? Kan bila orang hanyar mati kita andak ke sini itu jaka kujurakan bang. Kujurakan kada apa ya. Kita biasa kita andak di sini. Itu adat aja gitu. Nyaman sini sambiang, mati sudah kada sambiang lagi. Ada sambiang kada gitu. Bahkan dalam dikafani itu gin kalau dalam fikih itu kada disunatkan kayak ini kada. Yang disunatkan itu adalah ngini kan ya ke kanan kok pacang bihiring kena di kuburan tuh. Jadi kanannya dikujurakan. Paling kirinya nanti andak ka sini sebuting. Kujurakan sebuting. Kan kena pacangan behiring lo di dalam tabala tuh kaina kan munnya kaya ini kadang-kadang nang kejadian biasa karena kaya ini tabalanya randah. Lalu ketika behiring nih nyangkut tutukup. Nah, akhirnya paksa membongkar. Mangujurakan nang di bawah tadi, menurunakan nang di atas. Hantam tadua kali, maka sudah bakapan tu kan ngalih luku mamubujurakan lagi. Jadi sabelah kanan bakujur, pacang bahiring kanan pang nah. Sabelah kirinya itu akan. Dan kada disuruhan untuk kita kaini jua, kada sembahyang kada orang dalam kubur. Cuma itu adat kita. Nah, itu. Ya, nah, rancak tatamui tadi. Mulah tabala karandahan. Kan amun waktu barabah tu randah ya awak nih. Tapi mun bahiring, maka ngini siku urang panjang nih. Lalu dah kanu kupi. Dikarasi, kurukupan awak sidin lo, kada boleh. Pasa dibujurakan. Salang mamacul panjarit pulang, salang manyusupakan tangan pulang. Nah, itu. Jadinya kada mutlak jua harus kaya ini. Cuma itu adat kita haja gitu. Kada ada dalam fikih suruhan kaya itu. Cuma rata-rata tukang mandi dua ini maubah lo. Ada nang managur lo. Nang di higa nih, pak iyanya lo kok. Suruh mandi soko sakali lo. Bisa bangat maatur lo. Nah, jadi jar sidin, kemudian maka dibujurkan kedua tangannya dan dihunjurkan kedua kakinya. Dibujurakan ya tadi, bakujur itu kada mesti harus bakiam ka orang nyambatnya tuh. Nah. Jadi maka dibujurkan kedua tangannya dan dihunjurkan kedua kakinya supaya mudah kena memandikannya dan mengapan dia. Ada ngalih. Dan hendaklah melembutkan itu kemudian daripada keluar roh. Nah, jadi imbah memang pasti roh keluar, mati, hanyar dilembutkan dengan cara digerak-gerakkan tadi. Karena ada pada badannya pada ketika itu hangat daripada bekas roh. Karena mun imbah hanyar mahanyar haja mati, masih ada hangat awak tadi nih. Lalu nyaman dilembutakan nih. Nang supaya kada kaku tadi tuh. Maka apabila segera dilembutkan pada ketika itu, niscaya jadi lembutlah perlipatan anggotanya. Karena hanyar haja mati, masih awak tu panas masih. Dan jika lambat, sukarlah melembutkan dia. Tetapi jika dapat melembutkan dia dengan diurut dengan minyak umpamanya, maka tiada mengapa. Talambat nih, pas takaras-karas di tangan. Amunnya kawa diurut pakai minyak jadi lembut, urut di sidin pakai minyak supaya kada kaku tadi awak. Dan ditanggali segala pakaiannya yang dipakainya tatkala mati. Jadi imbah meninggal dunia, paculi semua pakaian yang dipakai sidin, termasuk simpak paculi. Kada kawa macul, tatak. Memang ngalih macul, urangnya lamak misalnya, dimaangkat ngalih, manggisir ngalih, tatak. Dikorbankan dulu. Supaya kena waktu mamandi kada ngalih lagi. Sudah bapacul di sunyaan. Dan ditutup sekalian badannya dengan kain yang ringan. Masuk kain nang kada barat. Jangan hambal ditutupakan dulu. Barat gitu. Kain nang ringan haja. Kain nang kaya biasa kita tuh kan. Maka disusupkan satu puncunya, buncunya di bawah kepala dan satu buncunya di bawah kaki. Kan imbah kita tukupi, bagian kepala susupakan ke bawah kepala supaya kada tarabang nih. Mau kana kipas angin kan. Nang di bawah batis susupakan ke batis jar sidin. Mana tadi? Dan ditindih perutnya dengan sesuatu yang berat daripada besi seperti pedang atau cermin. Jadi parutnya tadi ditindihi sedikit dengan benda nang kada mun berat banar. Kada bekilo-kilo kada. Apa kabarangan nang sakikira tujuannya supaya jangan menggelembung parut nih, masuk angin. Di samping itu pulang supaya mungkin dengan ada sedikit berat, lu dia bisa menekan perut, lu mungkin ada kotoran nang masih ada di parut bisa mengeluar. Karena kan orang mati itu, napa ngarannya itu, duburnya itu kada kaya orang hidup. Orang hidup ni kan nya bakai karet nih, bisa mangapit. Kada mau keluar, handak bihira nih, kapit kan kada keluar nih. Kecuali kada tahan lagi ya. Nah, orang mati itu ngini longgar deh ngini, kada lagi ada kerucutnya. Jadi tagagarak saikat mun memang urangnya lamak bamakan tahi banyak itu bisa keluar. Dan biasanya orang mati itu rata-rata memang keluar kotoran. Mun kada percaya, lihat ya harus nyumbelih hadangan tuh. Tapi hira hadangannya. Maarit sakit tadi pang. Sampai tahajannya. Nah, urang mati kaya itu jua. Jadi mun urang mati itu tabihira, itu hal yang wajar aja. Jangan dianggap, wah ini su'ul khatimah nih. Tabihira sih, ada hubungannya. Itu biasa aja gitu. Jangan dianggap su'ul khatimah gara-gara urang tabihira. Urangnya makan gincang, mau lah kada tabihira, parut lamak. Nah, jadi ditindihi supaya pertama jangan gembung, nang kedua mungkin kotoran nang tersisa tuh masih bisa keluar lagi. Jadi waktu memandii kada banyak lagi nang keluar, tinggal basuhi aja lagi. Nah, jadi ditindih perutnya dengan suatu yang berat daripada besi seperti pedang atau cermin. Dan jika tiada diperoleh yang demikian itu, maka tanah yang basah mau ja jua. Cuma jangan terlalu barat. Dan jika tiada, maka barang yang mudah apa haja nang kawa. Dan sakurang-kurang beratnya, dan sakurang-kurang beratnya penindih itu kira-kira 20 miskal. Nah, ini cari kena konvensinya kalau inya kepakai gram, berapa gram tuh. Supaya tujuan ditindih tiada gembung perutnya. Nah, dan jangan ditindih dengan mushaf, jangan Quran diandaki di atas parut urang mati. Kada hormat lalu. Dan kitab ilmu, wah, jangan jua. Sambil ilmu tadi diandaki di atas parut urang mati. Maka dihantarkan mayat itu di atas katil. Jadi mayat tu kada baandak di bawah lantai, kada. Andaki katil kah, tilam kah, napa kah. Dan saumpamanya dengan tiada hamparan di bawahnya, serta dihadapkan ka kiblat seperti perintah keadaan menghadapkan dia tatkala ia hampir mati. Jadi mun sudah mati, hadapakan kaya tadi, betis ke arah kiblat, kapala kada usah ditinggiakan lagi. Dan sunat bahwa hendaklah yang mengerjakan segala perintah yang tersebut itu keluarganya yang terlebih kasih sayang hatinya daripada mereka. Nah, jadi itu aturan fikih kita tuh. Jadi nang meurus sunyaan tadi, nang memejamkan mata sidin, nang mangantupakan mulut dijarat, kemudian nang melembutakan palipatan sidin, apa-apa lagi tadi tuh. Nah, itu semuaan usahakan nang menggawi itu orang nang paling disayangi sidin. Kenapa ha? Karena orang mati itu dalam riwayat di kitab Ar-Ruh karangan Ibnu Qayyim disebutkan, orang mati itu kan ruhnya nya melihat ai sedang diapai jasadnya. Tahunya, oh, anakku nang kusayangi ini nang maurus aku, sanang sidin. Kita aja kada tahu. Kan nya roh tuh kita tuh jadi kawa melihat, kenapa tang? Karena roh masih ada di tubuh kita. Coba roh hilang, matanya kada berfungsi lagi. Nah, sementara roh tuh dia hidup. Nang mati itu jasad kita aja, roh kita tuh masih hidup. Roh kita tuh dikekalkan Allah. Kada pacangan bamatian roh tuh. Dia melihat sedang diapai tubuhnya tuh. Ada nang datang, pinandu sidin. Ada nang menggawiakan gini, tahu aja sidin. Nah, itu. Jadi usahakan nang menggawiakan itu semua adalah jar sidin keluarga yang terlebih kasih sayang hatinya daripada mereka. Lelaki sama lelaki. Maksudnya bila nang mati ini lelaki, nah anak sidin nang lelaki, nang manuakan nih. Dan perempuan sama perempuan, nang mati bibini, nah anak sidin nang bibini, nang disayangi sidin, nang manggawiakan samuaan tadi. Tetapi suami terlebih utama mengerjakan istrinya daripada yang lain. Nah, amun bini nang mati, laki nang manuakan. Karena laki itu nang paling disayangi sidin. Ya kah, takuni ha bini tu. Sayang laki kah, sayang anak kah? Sayang, sayang ai berataan. Anak tu kan tadi disayangnya. Mun kada belaki ni bagaimana beranak? Sayang lawan laki hulu. Nah, kaya itu jua bini. Dan demikian lagi istri terutama mengerjakan suaminya daripada yang lain. Laki mati, nah bini nang manuakan tadi. Dan hendaklah dipintakan doa baginya tatkala mengerjakan segala perintah yang tersebut itu. Jadi, si keluarga nang terdekat tadi, waktu menutup mata sambil berdoa. Barang ai doa, Allahummaghfir lahu, Allahummarhamhu, napakah, jangan baranai itu muntung tuh. Waktu nuupakan muntung, berdoa sambil doakan si mati tadi nih. Waktu melembutakan tangan, tangan tadi sambil berdoa. Doakan gasan si mati tadi. Dan hendaklah disegerakan membayar hutangnya jika ada. Jadi membayar hutang tuh mestinya jangan selesai, kalau ada hutang nih, jangan selesai penguburan. Sebelum penguburan jangannya kawa tuh selesaikan. Kan mun anak banyak tuh, bebagi. Kam nak ai tugasnya tukang cari anu, cari peralatan gasan pemandian, pengapanan. Seikung bagi undangan, nak seikung bayariakan hutang abah, lu kada di warung takuni pang. Abah nih katuju mawarung orangnya. Kan bisa aja gitu. Pawarungan. Catat lo jadi sidin catat untuk kewarungan gitu. Jangan kaina nyelesaiakan sebelum dikuburakan, sebelum disembayangkan tuh kan hutang tuh kawa beres nyan. Karena madang kaina tuh, kaina nyaman ai, sibuk masih dibebagi pang. Karena ini penting ini. Karena kita sendiri kan waktu nyembayangkan orang mati takuni sidin lo, adakah hutangnya sidin gini? Kan sebelum nyembayangkan takuni sidin. Ada hutang, jadi kita sembayangkan bahan aku kada. Jadi maknanya hutang tuh ngalih urusannya bila sudah mati. Maka sesegernya dibayari sebelum kada mahadang apa nih tuntung penguburan. Nah, itu cuma nang waktu kita kan, kita tuh kan biasanya waktu nang sambutan anak nyembayangkan tuh, nah mun ada hutang yang itu kan paling lambat gitu, mestinya sung-sungi pada gitu. Kita nang baatur, kita nang tahuan kuitan kita. Mana sidin, aku sini bertukar aja di sana, takuni, talipun. Mun duitnya ada, bayari langsung. Mun duitnya belum cair, bapadah, kena ulun jamin, ada ai kena. Nah, itu lo supaya ada penjaminnya. Jadi sebenarnya itu nang bujur tuh jar ulama, kaini kita tuh kan kaini biasanya sambutan tuh. Nih amun ternyata almarhum nih ada hutang piutang, tolong diikhlaskan gitu. Itu salah itu kalimatnya satu. Tolong diikhlaskan maksudnya beri lain lah kada babayaran lagi. Orang kada kaya itu. Nang pas tuh kaya ini. Kalau memang ada hutang ahli waris, beliau nih ahli waris siap menanggungnya. Nah, itu mestinya ada jaminan dari ahli waris. Jangan orang disuruh mengikhlasakan. Sama nyuruh beriakan katanya gitu. Kada pas gitu. Jakanya bahasanya tolong ditangguhkan. Nah, itu kok kurang lebih. Ditangguhkan tuh kan bukan hendak mintanya kan ya. Cuma nang pas tuh ya tadi. Kalau memang beliau ada hutang, kami ahli waris siap menjaminnya. Nah, jadi kan aman orang yang berhutang. Nah, itu terlepaskan sidin karena ada yang sudah nang menjamin. Jangan suruh diikhlaskan. Diikhlaskan terlebih dahulu. Biar diikhlaskan, nanti silakan berhubungan tuh kalau diikhlaskan. Ditangguhkan maksud sidin tuh, maksudnya tuh cuma bahasanya diikhlaskan. Nah, mestinya tuh kada ditangguhkan, dipadahkan bahwa kami ahli waris anak siap menjamin. Nah, jadi kan maknanya beban sidin sudah terpindah kepada penjamin. Kada lagi sidin ada beban di sana. Ada nang menjaminakan. Nah, itu. Jadi waktu nyembayangkan tadi doa-doa tuh kada terhalang dengan hutang. Kenapa tang? Karena sudah ada nang menjamin. Manu menjamin itu kan maknanya tanggungan sidin berpindah kepada si penjamin. Jadi waktu disembayangkan sidin kada ada hutang lagi. Harapan besar doa-doa akan masuk kabul diterima Allah untuk sidin. Nah, itu mestinya kayak itu. Coba kita baca, dan hendaklah disegerakan akan membayar hutangnya jika ada. Dan diluluskan segala wasiatnya pada ketika itu jua. Di sidin han tuh. Pada ketika itu jua. Jika mudah, jika ada haja. Sidin waktu sebelum meninggal bawasiat, nak bawakaf ka Anur 5 juta misalnya nih. Jadi kada mahadang kaina, ada duit, unjuk ka Anur. Tenang aja, tarima aja kita. Kada tahan menulak dulu. Nah, maksudnya jangan sampai wasiat tuh kakaina hanya menggawiakan, kada. Tuh hak sidin gitu. Kesempatan sidin nak berbuat baik sebelum meninggal, lu sidin berwasiat. Maka bila sidin selesai meninggal, segerakan wasiat sidin tuh supaya sidin langsung kuntan dapat nilai pahalanya. Amun kaina-kaina belum diterima oleh orang yang diwasiati, maknanya belum cair pahala sidin. Perlu sesegeranya dicairkan pahala sidin, sehingga dengan cairnya pahala sidin, lalu doa-doa kita waktu nyembayangkan atau waktu menguburkan sidin sudah banyak modal, banyak tambahan kebaikan nang beliau bawa ke alam kubur. Amun kaina mahadang kaina, apalagi imbahnya ratus, lalawasan sidin. Pabila sidin cairnya, maka sidin nang sangat dijadikan sidin tu pahala, ya nang awal masuk ke kubur tuh. Bila itu selamat, selamat seterusnya. Ngintu nang perlu didahuluakan supaya waktu sidin menghadap Allah ketika di awal kubur, di awal kubur, dia pertama dikubur itu sudah dapat kemudahan. Nah, jadi munnya kawa jar sidin segerakan hutang tadi. Kemudian wasiat sidin. Dan jika tiada, memang kada kawa jua, maka hendaklah walinya memintakan halal kepada yang menghutangi dia, atau mun urang hakun mahalalakan, atau dipindahkannya hutang si mayat atas dirinya, ya tadi dijaminakan. Bulih ai minta ikhlasakan, mun urang hakun dulu kok. Amun pian kada hakun maikhlasakan, hutang almarhum dijamin oleh anak sidin. Nah, entah. Jadi dengan dijamin maknanya berpindah tanggungan sidin kepada si penjamin. Jadi sidin selamat dari hutang dah. Supaya lepas zimmahnya, zimmah tu tanggung jawab sidin daripada keberatan beban hutang tadi. Karena tersebut di dalam hadis bahwasanya orang mukmin adalah terpenjara ia daripada tempatnya yang mulia sebab hutangnya. Nah, mestinya tuh dapat kedudukan mulia dah di alam sana. Cuma nih tahalang gara-gara hutang tadi. Hutang tuh kan mesti banyak. Ingatakan, hutang pintol adakah? Napa katuju mamintol sidin? Hutang jua karena ingin tuh lokoan. Hingga dibayarnya hutangnya. Imbah dibayar hanyar kawa mendapatkan kedudukan yang mulia tadi. Jangankan orang kaya kita nih, orang mati syahid gin. Ada sahabat nang batakun, "Ya Rasul, kalau ulun nih baperang, mati ulun, ke surga lah?" "Surga," jar Nabi kita. Asa kada puas, takuni pulang. Tiga kali menakuni, "Surga," jar Nabi kita. Paampihannya, kecuali mun ikam ada hutang. Han, urang mati syahid tuh gara-gara hutang. Ngalih urusannya. Nang mati sakit pulang am dulu kaya kita. Makin ya ngalih. Nah, jadi hati hutang katakan. Hutang tuh bisa hutang ke pribadi atau hutang ke pemerintah. Hutang duit bisa kada bayar-bayar kan aja jua itu tuh loh kok. Kita rakyat ya, rakyat tuh kada saurang aja loh kok, banyak ya rakyat nang lain jua nang punya hak di hutang kita tadi. Dan sunat memberitahukan segala manusia akan kematian seseorang. Artinya sunat bahabar-habar tentang kematian. Tujuannya tetapi jangan karena bermegah-megah dan ria. Nah, itu jangan. Jadi kita bahabar tuh semata-mata handak supaya orang banyak nyambayangkan kaina. Itu aja. Bila kita bahabar tuh tujuan nak baagak, nak riah, nak mewah, nah ini berbahaya. Jangan ada tujuan gitu. Kita mau makan di medsos, di medsos apa, di medsos kah, di mana kah, tujuannya bukan handak baagakakan, handak ria-ria kada, tapi handak supaya orang tahu nyaman orang banyak doakan sidin. Banyak orang datangan kada sidin nyambayangkan, itu tujuannya. Kan tujuannya supaya banyak yang menyembahyangkan dia jua. Itu tujuannya, jangan ria, jangan baagak. Bila itu haram hukumnya mau makan pacang baagak tadi. Apalagi kita bangga-banggakan nih di pengumumannya, jangan. Jadi rasanya mun bapa merasa asa kada pas. Di pengumuman tuh jangan dibuat telah meninggal dunia seorang nang baik. Kadingin berarti baiknya tuh. Kan nya bakatik dingin tuh siapa kana mati baik tarus. Itu kan seakan-akan kita memastikan ini orang baik. Maagakakan, jangan. Ya mun kita handak bapandir-pandir dengan orang, sidin tuh baik pak orangnya, kada apa-apa aja tuh. Cuman ini kan pengumuman nih. Pengumuman tuh sebuah pernyataan ngarannya bahwa ini orang baik, kaina hulu. Masalahnya kan bakatik bedahulu dingin tuh. Siapa kana mati pemabuk telah meninggal dunia salah seorang warga kami nang baik. Akhirnya seperti ini baik. Kada kaya itu kan dibuat gitu. Salah seorang warga kami, warga langgar anu misalnya dia dah. Jangan ada tazkiyah. Tazkiyah itu kita seakan-akan ingin menyucikan seseorang. Apalagi telah meninggal dunia salah seorang waliullah, kaina hulu gitu. Kadigian itu disambat. Kita kada tahu di sisi Tuhan tuh. Wah, mungkin sidin wali, cuma mentazkiyah seseorang tanpa ada sesuatu nang datang dari dalil daripada Allah dan Nabi kita, jangan. Bahkan Nabi kita sidin sarik. Kan ada salah seorang sahabat, kada salah ingatannya, Utsman bin Maz'un. Utsman bin Maz'un ini saudara sasusuan Nabi kita. Kalau kada salah, beliaulah orang pertama nang dikubur di Baqi'. Kalau kada salah. Dan beliau seorang prajurit berkuda yang sangat hebat, terbunuh mati syahid. Jadi jar umanya, jar umanya Utsman, "Hani'an laka al-jannah." Untung ikam nak ai, surga ikam. Sarik Nabi kita. Nabi kita, Nabi yang tahu padanya surga. Jangan-jangan ada sesuatu yang pernah dia gawi yang kita kada tahu. Jangan-jangan ada sesuatu yang menghalangi yang kita kada tahu. Nah, itu kan memastiakan ngarannya itu. Nah, mun sekadar kita memuji dia itu orang baik, orang saleh, penyembahyang, katuju berjamaah, itu kan memang kayak itu faktanya. Tapi mengambil sebuah kesimpulan ahli surga itu kita terlalu mendahului Allah Ta'ala. Tidak boleh itu tazkiyah, menyucikan orang tuh, jangan. Nah, amun kita mengatakan beliau, masya Allah, ilmunya luar biasa, amaliyahnya luar biasa, ibadahnya luar biasa, baik, punya pemurah, itu memang kayak itu, kayak sifat sidin. Tapi jangan sampai kepada kesimpulan, oh ini ahli surga. Ini kan tadahulu pada Tuhan kayaknya kita mampuni seorang tadi. Menyambat kebaikan orang bagus, bahkan itu disuruh. Cuma jangan mentazkiyah, mempunis, kan mempunis tuh, membuat sebuah kesimpulan bahwa orang ini ahli surga. Insya Allah ini ahli surga Firdausil A'la. Kaina Allah kaya surga agat kita. Dia itu agat Tuhan. Itu urusan Tuhan kini di hari kiamat. Cuma mun puji-puji aja sidin sesuai dengan fakta nang ada. Beliau orangnya penyedekah, beliaunya pemurah, orangnya ahli salawat. Memang itu faktanya, silakan sebut. Dan itulah yang disuruh Nabi kita. Nang wajabat, wajabat, wajabat tuh. Bukan mempunis orang ini ahli surga. Itu kita mendahului Allah Ta'ala ngarannya. Nah, insya Allah. Hanyar kaina pasal berikutnya tentang memandikan orang mati.